Һорау. Хызыр Ильяс юлдаш булһын, һаҡлаһын тигән һүҙҙәр халыҡта киң таралған, шул турала һөйләп китегеҙ әле. Был ҙур мәсьәлә, бының турала айырым мәҡәлә лә яҙғайныҡ, һалғайныҡ. Бының турала һөйләй башлаһаҡ, әлбиттә, ҡайһы бер кешеләргә оҡшамаясаҡ. Ләкин белем ул шундай нәмә, ҡәрҙәштәр, бөтөн нәмә һеҙгә оҡшай алмай. Бигерәк тә беҙ хәҙерге заманда йәшәйбеҙ һәм теге я был мәсьәләләр тураһында күп яңылыш, хата мәғлүмәт бирелгән. Ана шул мәғлүмәт беҙҙең башҡа һеңеп ултырған һәм нисәлер йыл үткәс, 20, 30, 50 йыл үткәс, кемдер килеп ана шуны төҙәтә башлаһа, кеше аңлай алмай. Йә аңларға теләмәй хатта. Ана шул Хызыр Ильяс мәсьәләһе нәҡ шундай мәсьәләләрҙең береһелер ул. Бына тәүҙәгеҙ әйҙә баштан уйлап ҡарайыҡ. Әйтәйек, Хызыр Ильяс түгел, икенсе берәй исемде әйтһәләр. Берәй кеше, мәҫәлән, юлға сығып китә икән, шул кешегә әйтәләр, һиңә Хызыр Ильяс түгел, мәҫәлән, Ябраил фәрештә, Джибрил, ғәрәпсә, әйбәт. Джибрил фәрештә һинең юлдашың булһын. Һиңә ярҙам итһен, һаҡлаһын һәм башҡаһы. Хатта ошо һис шикһеҙ теге билдәле булған исем Джибрил, Ябраил фәрештә. Беҙ уның барлығына ышанабыҙ, сөнки ул вәхи килтереүсе фәрештә, пәйғәмбәребеҙгә саллаллаху алейхи ва саллям килгән. Ана шуны хатта юлдаш булһын тип әйтһәләр, динде дөрөҫ аңлаған мосолман шулай тиер ине. Ниңә һин миңә Ябраил я Джибрил фәрештәнең юлдаш булыуын теләйең? Мине бит Алла Тәғәлә һаҡлай. Ул фәрештәләр тик Алла Тәғәлә нимә ҡуша, шуны ғына эшләй ала. Шуға мана бар бит инде теге доғалар, Алла Тәғәләгә ялбарыу, унан ярҙам һорау. Шуға Алла һаҡлап йөрөһөн тип әйт. Мана шулай тип әйтер ине. Инде Хызыр Ильясҡа килгәндә, ул фәрештә түгел. Уны хатта шулай тип әйткән кешеләр ҙә белә быны. Ул фәрештә түгел, ул кеше тиҙәр. Ярай. Ниндәй кеше һуң? Хызыр Ильяс тигән исемде кемдер юлға сыҡһа, мәҫәлән, теге ниндәйҙер оҙон сәфәргә китергә торған кешегә шул юлдаш булһын тип әйтәләр бит инде. Беҙҙең халыҡта ысынлап та киң таралған. Һине һаҡлап йөрөтһөн тиҙәр. Халыҡ араһында ысынлап та шундай уй, аҡида таралған, юлға сыҡҡан кешене Хызыр Ильяс һаҡлап йөрөй тип уйлайҙар. Кем ул Хызыр Ильяс тип һораһаң, мына шунда ҡыҙыҡ нәмәләр башлана, әлбиттә. Ул Хызыр Ильяс тураһында хатта айырым китаптар яҙылған, әйбәт. Ғәрәп илдәрендә лә, теге ислам көсө булған ерҙәрҙә лә хатта ышаналар шундай кешенең булыуына. Был тиҙәр бер пәйғәмбәр, ул үлмәгән, Алла Тәғәләгә уға оҙон ғүмер биргән. Эсмәй ҙә, ашамай ҙа, ана шулай теге аҡылға һыймаҫлыҡ ярҙам күрһәтә. Мәҫәлән, ябай кешенең ҡулынан килмәгән. Һәм һөйләйҙәр бит инде. Әйткәндәй, Хызыр Ильяс тураһында һөйләнгән бөтә хәбәрҙәр, ҡиссалар, ул халыҡ араһында йөрөгән фәлән кеше һөйләне. Шундай дәрәжәлә генә. Мәҫәлән, китеп ултырайным, минең атым тауға менә алманы, сөнки утын күп тейәлгәйне. Шунан ниндәйҙер бер бабай килеп сыҡты ла, теге һаҡаллы, унда сәлләһен, һаҡалын, сапанын бөтәһен дә һөйләп бирәләр бит инде. Унда атымды этәп ебәрҙе. Яки мин, мәҫәлән, Мәккәгә төшөп киткәйнем, ебет. Мине елкәмдән тотоп сығарып ҡуйҙы тип. Мана шуның һымаҡ хәбәрҙәр. Хызыр Ильяс тип теге һөйләйҙәр бит инде. Ҡөрьәндә лә, хәҙистәрҙә лә бындай кешенең булыуы тураһында әйтелмәгән. Ильяс тигән пәйғәмбәр булған. Шунан Хадир тигән изге кеше булған. Ул Кәһф сураһында уның турала һөйләнә. Муса пәйғәмбәр алейһиссалам уны менән осрашырға барған бит инде. Ләкин ошо исемде бер исемгә ҡушып һәм бер кешене атау, мана Хызыр Ильяс. Был ҡәрҙәштәр уйҙырма.
Был уйҙырма. Хатта ниндейҙер ғәрәп телендә яҙылған берәй китап тапһағыҙ ҙа, унда мәҫәлән Хызыр Ильястың ҡиссалары кешеләргә шундай ҙур буйлы кеше, ул йөҙәрләгән йылдар йәшәй, Алла Тәғәлә уға ғүмер биргән, ғүмерен оҙатҡан тигән һымаҡны тапһағыҙ ҙа, әйбәт, былар бер ниндәй ҙә көслө дәлилгә таянмай. Нимәгә мин мына әлеге ваҡытта Хызыр Ильяс тураһында оҙон итеп һөйләйем? Ҡәрҙәштәр, был дөрөҫөн әйткәндә аҡиданы төптән уҡ теште һурып сығарабыҙ бит инде, әйбәт. Шуның һымаҡ был аҡиданы һурыусы бер нәмә. Кеше Алла Тәғәләнән көтөү, уға ялбарыу, доға ҡылыу урынына башлай мына шундай теге уйҙырма кешеләргә, ярҙамсыларға, тағы ла ниндейҙер көстәргә, унда әруахтәргәме, ендәргәме ышана башлай. Беҙ Алла Тәғәләнән ярҙам көтөргә тейешбеҙ. Ҡайҙа әйтелгән Хызыр Ильяс тураһында Ҡөрьәндә? Юҡ. Берәй сахих көслө хәдис бармы уның барлығын иҫбат иткән? Юҡ. Ниндәй хәбәрҙәр бар? Бөтәһе лә уйҙырма. Бының турала, ҡәрҙәштәр, хатта айырым китаптар яҙылған, бит. Ошо Хызыр Ильяс тигән аҡиданы, уйҙы юйыр өсөн. Шуға оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, әгәр ниндәйҙер юлға сыҡҡан кешегә берәй изге юл теләргә булһағыҙ, бит, әйтегеҙ, һине Алла Тәғәлә һаҡлап йөрөтһөн. Алла Тәғәләгә ялвар, унан һора, намаҙҙарыңды теүәл итеп ҡыл. Әгәр Алла Тәғәләнең ҡушҡандарын үтәһәң, ул да һине һаҡлар, тип. Мына шундай файҙалы кәңәштәр бирегеҙ. Хызыр Ильяс юлдашсың булһын тип, һеҙ бәлки ана шул берәй йәш кешене, я балағыҙҙы, я ниндейҙер дуҫығыҙҙы, аузу билlah, ширккә өйрәтәһегеҙҙер. Ширк. Кеше Алла Тәғәләнән көтөр урынына көтә башлай ниндейҙер мөғжизә. Әгәр миңә ҡыйын булһа, берәй бауай килеп сығыр да, үҙенең күкрәге менән ҡаплармы, унда мине батып барған еремдән китереп сығармы, һәм башҡаһы. Был ҡурҡыныс уйҙар, ҡәрҙәштәр. Ийяка нәғбуду ва ийяка нәстәғин. Беҙ тик һиңә ғибәҙәт итәбеҙ һәм тик һинән ярҙам көтәбеҙ. Тағы берҙе әйтәм, ниндейҙер бер билдәле уйға өйрәнгән кешегә ошоно тыңлау, ишетеү ҡыйын була ала. Ул нисектер ҡабул итмәй. Нисек инде бында ла ҡай ваҡыт яҙа торғайнылар бит инде. Ә беҙҙең ата-бабалар белмәгәнме ни тип. Һуң беҙҙең ата-бабалар да кеше булған. Улар заманда ла ниндейҙер теге, я был дөрөҫ булмаған уйҙар булған. Һәм ана шул уйҙар менән көрәшер өсөн илап-илап тороп китап яҙғандар икенсе беҙҙең ата-бабалар. Мәҫәлән, Ризаэддин ибн Фәхриддин. Ул Җәвамиул Кәлим тигән китабын әгәр уҡыһағыҙ, күп ерҙәрендә мана нәҡ бөгөн нимә иҫбат итергә беҙ теләйбеҙ бит, ябай халыҡҡа. Шул уҡ һүҙҙәр, нәҡ шул уҡ һүҙҙәр. Ул да әйтә бит инде, ҡайһы бер динде яҡшы белмәгән кешеләр динде боҙа, бидғәт керетә, бидғәт, нововведение була. Мына, ул бит 100 йыл элек булған нәмәләрҙе яҙған. Тимәк, ул беҙҙең ата-бабаларыбыҙ белмәгәнме тип әйтеү, был ҡыҙыҡ һорау, һәм был һорауға яуапты беҙ шул уҡ ата-бабаларыбыҙҙан эҙләргә тейешбеҙ. Әгәр ата-бабаларыбыҙ тиер икән, мана, белмәйем, һеҙгә нисек? Ә миңә, ҡәрҙәштәр, Ризаэддин ибн Фәхриддин, бөйөк ғалим, мөфти булған заманда, ана, уның һүҙҙәре минең өсөн яҡыныраҡ, ҡәҙерлерәк. Әйҙә, унан һорайыҡ, беҙҙең ата-бабаларыбыҙ белмәгәнме? Эйе, ул мана яҙа белмәгән. Күп кеше белмәй, ошондай хата эшләй, бындай хата эшләй, шундай нәмәләргә ышана, халыҡты ошолай алдата тип. Шул уҡ заманда йәшәгән бит ул. Ниндәйҙер бер өлөш ата-бабалар дөрөҫ дин тотҡанда, икенсе өлөш ата-бабаларыбыҙ ҡыҙғанысҡа ҡаршы ниндәйҙер яңылыш аҡидаға ышанып, ниндәйҙер яңылыш эштәр эшләп йөрөгәндәр. Ғәфү итегеҙ, әҙерәк һуҙылып китте. Был әле күп һөйләһәк тә, был тағы ла оҙаҡ һөйләнә торған мәсьәләләр инде ул. Ләкин әлегә шул етеп тор тип ышанам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.